Dan Islam adalah as-sirat al-mustaqim, jalan yang lurus. Ada satu riwayat sahabat, beliau mengatakan Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan tentang sirat ataupun jalan yang lurus ini, tentang Islam. Allah memberikan satu gambaran tentang Islam. Islam itu seperti sirat yang lurus, jalan yang lurus. Ini adalah sirat, yaitu agama Islam. Kemudian kata dalam riwayat itu, kemudian ada pagar di tepi-tepi jalan ini. Pagar ini ada pintu-pintunya. Kemudian di pintu-pintu ini dia ada tirai-tirainya, ada sitarnya. Sini. Ini jalan yang lurus. Kemudian di atas jalan yang lurus ini ada seseorang yang ada panggilan untuk wahai manusia. Ini orang diibaratkan manusia di sini. Wahai manusia, jalanlah di atas jalan yang lurus ini, dan jangan sampai engkau terpesong ke kanan ataupun ke kiri. Ini ada yang memanggil dari sini, dinamakan sebagai da'i yang pertama, da'i yang nomor 1. Baik, kemudian ada satu lagi di tepi-tepi jalan ini, ada juga da'i yang kedua yang menyuruh jangan kalian masuk wahai manusia ke pintu-pintu ini. Bila dia nak masuk ke pintu-pintu yang ini nih, maka da'i ataupun orang yang ada orang yang memanggil ini mengatakan jangan engkau masuk ke pintu-pintu ini. Kerana bila engkau masuk ke pintu-pintu ini, engkau akan sengsara dan tidak boleh keluar lagi. Okey. Dalam riwayat itu dikatakan bahwasanya jalan yang lurus ini adalah Islam, agama Islam. Orang ada panggilan yang pertama tadi menyuruh supaya berpegang teguh kepada Islam ini, jangan sampai terpesong ke kiri ke kanan. Panggilan yang pertama ini adalah daripada Al-Quran ataupun As-Sunnah. Jadi kita dapat ajaran Al-Quran dan Sunnah menyuruh untuk sentiasa berpegang teguh pada yang lurus. Kemudian manusia yang akan masuk ke pintu-pintu ini tetapi dilarang oleh pemanggil yang kedua, da'i yang kedua, supaya sentiasa tetap berada di jalan, jangan sampai masuk. Ini adalah hati nurani seorang muslim ataupun qalbul muslim. Seorang muslim yang baik itu mereka akan diberikan satu qarin yang baik ataupun penjaga daripada malaikat. Bila dia nak berbuat perkara yang maksiat, dia akan diingatkan, jangan buat, itu maksiat. Maka dia akan kembali lagi ke jalan yang lurus ini. Kemudian pintu-pintu yang ini nih, di tepi-tepi jalan ini adalah hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya hudud ataupun larangan-larangan Allah. Hudud, Allah melarang untuk berbuat, untuk misalnya tidak bermaksiat kepada Allah, tidak berbohong, tidak berjudi, tidak bermaksiat, tidak berzina, tidak membunuh orang lain tanpa hak dan sebagainya. Semua dosa ini adalah diibaratkan di tepi-tepi kita yang ada syaitan yang akan menggoda kita untuk memasuki pintu-pintu ini. Sekali kita masuk ke pintu-pintu ini, maknanya kita telah terpesong daripada jalan yang lurus ini. Jadi diistilahkan oleh An-Nawas bin Samman tadi itu, as-sirat, inilah as-sirat. Disuruh untuk berpegang teguh dan jangan sampai terpesong. Macam mana kita supaya tahu yang kita tak akan terpesong daripada jalan yang lurus? Dengan Al-Quran dan As-Sunnah itu tadi. Itu pentingnya Al-Quran dan As-Sunnah yang memberikan hidayah, petunjuk kepada kita supaya tidak tersesat. Nabi sendiri pernah bersabda, aku tinggalkan setelahku 2 perkara.
Bila engkau berpegang teguh kepada dua perkara ini, engkau tidak akan sesat selamanya, yaitu kitabullah wa sunnatu rasulillah, kitab Allah dan sunnah Rasulillah. Jadi itu disuruh berpegang teguh supaya kita sentiasa di jalan yang lurus ini. Ada godaan-godaan di sekeliling kita itu sangat banyak. Kalau kita ada Quran dan sunnah, insya-Allah. Bila kita dah dekat dengan Quran dan sunnah, ada pemanggil-pemanggil itu yang Allah turunkan, Allah berikan kepada kita untuk menjaga seorang muslim hati nuraninya lurus. Bila dia berbuat suatu perkara yang tidak baik, maksiat kepada Allah SWT, dia akan terasa dan ada seakan-akan jangan buat itu, jangan buat, jangan pergi ke situ. Meskipun kita tak sedar, tetapi itulah yang dikirimkan oleh Allah SWT. Hati yang dijaga untuk tidak bermaksiat, kerana di sekeliling kita itu begitu banyak godaan-godaan syaitan.